Кхин цхьана кхетарш суьйре дӀахьош ю, нах чу буш бу. Яккхий мажош йолу баккхий нах хьагӀерташ бу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ТӀаккха воккха стаг, хьо марша вогӀийла. Ма дика ду хьан вена. ТӀаккха дийца хьал ди, муха Ӏаш ду шу, могуш дуй шу? АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Да. Дала Ӏойтойла вай. Дика даха, дика Ӏаш ду. Могуш берш, могуш боцурш бу. Малхо, иштта, хьан гергара стаг ву-кх. Цхьа де могуш хуьлу. Да, цхьа де могуш хуьлу, ши де могуш воцуш хуьлу. Меле марша догӀийла шу. Ва Ӏалайкум ассалам. Могуш, хьан вай? Юьртанаш вахсанлерча, вай дан ма дара шорта. Шорта бу-кх. ХӀа, ша бахкхечун Сайд-Ӏали, де дика дойла, суьйре дика хила шу. Марша догӀийла. Амин, я АллахӀ. Дела реза хуьлийла шу. Шаб, бахкхечун шу. Хьамид, де де, суьйре дика хила шу. Марша могуш хила шу. Ай, машаАллахӀ. Иштта хаза беркате баккхий нах схьабаьхкина вайна. Амин. Амин, амин, амин. Дика Ӏа, Дела къинхетамца. Хьала хӀума доцуш Ӏарий? Дика ду шу, даьхкина хазахета бавди, хьан кхечина шу? Мовсар, суьйре дика хила. Муха ву хьо? Аллаху акбар. Аллаху акбар. Иштта хьал ду. Амин. Аха. Аха. ХӀуманаш чохь йити? Амин. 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 Чохь долуш хӀинца. Амин. Чохь долу, чохь долу, катохи. Дала къобал дойла. Амин, амин. Чохь долу, чохь долу. Амин. Чохь долу. Дела реза хуьлда шу.